Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kan? Bacaan talbiyah. Bacaan peue? Talbiyah. Bacaan talbiyah. Bacaan peue? Pajan tabaca nyan? Watèe haji. Ha, watèe tajak u tanoh suci. Watèe geutanyoe takeulileng Ka'bah. Ha, toh bacaan talbiyah. Ya, setelah berniat haji dan atau umrah, dibaca, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wal ni'mata laka wal mulk, la syarika la laik." Nyan adalah bacaan talbiyah watèe geutanyoe tapeubuet bait, peue nyan? Peue ta? Talbiyah. Tawaf. Nyoe tawaf. Keulileng Ka'bah peue nan? Tawaf. Tawaf. Bèk tuwo-tuwo. Ha. Ka? Dahsyat tu. Ha? Ka, kemudian, lah, na lôn arti jih, na lôn kheun lé, beuh. Kemudian, baca salawat Ibrahim. Ya, tabaca salawat Nabi Ibrahim. Kemudian, toh salawat Nabi Ibrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nyan salawat Ibrahim. Kon, nyan doa. Ka? Pane doa Ibrahim ya, nyan ba. Na likot peugah toh salawat Ibrahim. Hana dah tu, oh, toh salawat Ibrahim. Ci buka bak Google, bah. Salawat Nabi Ibrahim, nah, toh. Tinggal bak duduk. Ya, nah. Kemudian berziarah ke Madinatul Munawwarah. Nyoe doa, dia tak kita masalah umrah, masalah haji, ya. Nyoe doa, beu ék tajak umrah lah. Nah, hawa? Ha, bèk hawa-hawa mantong, ha? Hawa dah, tuan. Hawa ina pun. Hana bu? Tuan. Hana bu? Oh. Ah, bahasa, ha? Sunat penting berkunjung ke Madinah, tempat wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan makamnya yang mulia. Berarti makam Rasulullah di Madinah. Lahé di Mekah. Di Mekah, ya, Mbak. Dan sesampainya, ya, dan di sampingnya makam dua sahabat utama, Abu Bakar Siddiq dan Umar bin Khattab. Yang di samping kuburan Nabi Rasulullah na kuburan Abu Bakar ngon kuburan Umar. Ha, jadi meunyoe na beu ék jak, nyoe dah tabubeue kitab dah, ya kan? Tak ngon gohlom. Ya, Mbak. Ya. Keuluan batin nyan. Meuninggai je maté wafeuet. Meuninggai Nabi Muhammad. Ah, meuninggai. Saudara jih tu. Sahabat jih tu. Meuninggai. Lanjut kheun jih. Gobnyan, berarti kah keu mak jih kah kheun? Hai mak, kajak keudeh siat. Hai yah, kajak keudeh meunan. Ha? Di luar Rasulullah. Ha? Dan berziarah ke kubur Baqi'. Nah, soe Baqi'? Tempat berkubur istri-istri Rasulullah. Ya, nyan Baqi'. Tempat perkuburan istri-istri Rasulullah. Peurumoh istri Rasulullah, bèk meunan duek lé, ya. Dia neuk kreh keunoe, ka? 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 Padum droe istri Rasulullah? Padum droe? Hai, kai buet-buet padum droe, pokok le that droe. Kiban si Thona ni, si Coki nyan droe. 13 droe istri Rasulullah. Ka. Berarti tanyoe harôh meukawen 13 boh. Meunyoe hana tameukawen 13 boh, hana ikot Nabi peugah. Bah? Na deungoe? Bah? Nyan bah. Ha, nyan, ninong bah. Bèk tem ngon si Aulia. Nyan kena ni pemadu sikureueng boh. Oh, tu 17 boh. Na deungoe? Ha, bah. Eh, lagi Manisa dua roh anak agam. Ka. Dan bersedih dan Saidina Utsman bin Affan dan lain-lain. Nyan. Dan berziarah ke kuburan para syuhada di Gunung Uhud dan berkunjung ke Masjidil Quba. Nyan ban watèe tajak umrah ataupun tajak melaksanakan ibadah haji. Beuna tajak bak kuburan-kuburan nyan, bak kuburan Abu Bakar, bak kuburan istri-istri Nabi, bak kuburan ureueng-ureueng syahid dalam perang Uhud. Nyan ban idéh bak Gunong Uhud, beuna tajak. Nyan ban dan keu bak Masjid Quba. Teungku, toh samping-samping Ka'bah na rumoh-rumoh laén tu. Na. Rumoh kafé tu, wah. Rumoh kafé. Ureueng Islam tu lagèe geutanyoe. Alah, mudé maklum peugah rumoh jih. Ya, kan? Sesat. Nyan ban. Tapi nak kafé. Ah, dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shalatum fi masjidi hadza," bèk karu lé, "hadza afdalu min alfin salatin fima siwahun, illal masjidal haram. Wa salatun fil masjidil haram afdalu min mi'atin alfin salatin fima sawahun." Ya, nyan hadis geuriwayat lé Ahmad, Ibnu Majah. Peue arti jih hadis nyan? Satu sembahyang di masjidku, kheun Rasulullah, satu sembahyang di masjidku ini lebih utama dari 1000 sembahyang di masjid lainnya. Toh masjid Rasulullah? Makkah dan Madinah. Sigoe taseumbahyang bak meuseujid Madinah dan meuseujid Makkah, nyan bandengan jih lagèe 1000 goe taseumbahyang bak meuseujid nyang na di Indonesia, nyang na di Aceh. 1000 goe bandengan jih. Sigoe taseumbahyang idéh. Maka jih tameudoa beu ék tajak keudéh, nyan dum geubri pahala lé Allah, leubeh mulia. Ka. Maka jih lé geutanyoe apabila taneuk meukaôi-kaôi, tu'oh-tu'oh, peugah-peugah bak ureueng chik nyan. Bèk sagai meukaôi, meuhai tajak keudéh meuseujid ureueng Arab. Hanjeuet peuglah bak meuseujid di nyang na di Mantang Singai. Hanjeuet. Teukeudi contoh baleh. Teukeudi peurah. Tanyong. Ha, tanyong ju. Ureueng jak haji, ureueng Tokyo mantong, Teungku. Ha? Ureueng jak haji, ureueng Tokyo mantong. Kiban ureueng Tokyo mantong? Lagi watèe cit na ureueng nyan, ureueng peugah haba kok beda-beda, Teungku. Ah, ureueng jak haji nyan adalah seluruh dunia, manca dunia. Ureueng Indonesia, ureueng Indonesia na, ureueng Amerika na, ureueng Arab na, ureueng India na, mandum-mandum na, meutumpôk keunan dua Arab. Pokok jih nyang beragama Islam. Nah, nyang beragama Islam. Bèk ban tapeugah Amerika, Yahudi mandum hana cit. Di Amerika na cit Islam. Cuman, ni. Ha. Ban tapeugah maksud Israel. Uma berarti ban taseubut Israel, Yahudi mandum hana cit. Na Islam di na cuma 1% sagai. 1%. Meunyoe tanyoe Indonesia, 90%. 10% nyang kon Islam. Nyan dum bandingan jih. Nyan ban ka? Awak Arab 100% apa? Arab 100% idéh Islam. Hana cit. Na cit Kristen di mah na ramé. Na cit. 12 orang. Cuma ada kalah tu. Bandingan. Nyan ban ka? Oh, 12. Ha. Nyan ban. Maka jih lé geutanyoe, tameudoa na beu ék tajak. Bak bandingan jih sigoe taseumbahyang di Mekah. Meuseujid nyang na di Madinah, meuseujid nyang na di Mekah, meuseujid nyang na di Arab, 1000 goe bandingan taseumbahyang meuseujid nyang na di Seulimbok Pidie. Meunan lah taboh. Nyan ban, kon Seulimbok Pidie mantong. Alue Manyo, Alue Pineung, Alue Meuruboh, sama. Nyan ban ka? Saboh meuseujid nyan. Ha? Lanjut. Nyan ban ka. Maka jih meunyoe apabila tameugaôi, meucuntoh. Teukeudi. Kadang-kadang cukup brat. Cukup brat sakét teuka geutanyoe. Han puléh-puléh. Kan terus tameugaôi tanyoe. Neubi, ya Allah Tuhanku, ya. Apabila lôn geupeupuléh lé Allah, lôn peuglah kaôi lôn seumayang dua rakaat keudeh Masjid Madinah. Meunan ureueng meukaôi. Nyan dah harôh wajéb jak keudeh nyan. Hana peuglah meuseujid-meuseujid nyang na di dunia nyoe, nyang na di Indonesia nyoe. Hana sah. Tetap, ha? Ha? Wajéb jak keudeh. Tapi meunyoe tameukaôi meunoe. Maka jih meunyoe meukaôi nyan hati-hati kan. Apabila lôn geupeupuléh lé Allah, ya, takheun. Lôn peuglah kaôi lôn seumayang sunat dua rakaat bak meuseujid Seulimbok Pidie. Ya, takheun. Nyan jeuet peuglah meuseujid Alue Pineung. Jeuet peuglah meuseujid Alue Mayo. Meuseujid Kota Langsa. Jeuet peuglah meuseujid Alue Meureubo, jeuet. Ha, kenapa? Ha? Walaupun takheun Seulimbok Pidie keudeh. Kenapa kon? Meuseujid tingkatan nyang pertama, Masjid Madinah. Nyang keudua, Mekah. Nyang keulhèe, Masjidil Aqsa. Nyang keupeuet, tingkatan nyang keupeuet, seluruh masjid nyang na di Indonesia dan Aceh. Walaupun lagak that cukup ngon meuh tapeugöt, ngon meuh tapeugöt meuseujid tanyoe meuseujid kan, tetap tingkatan keupeuet idong. Nyan ban kan? Maka jih hati-hati. Ya ada meukaôi. Nyan ban. Oh, lah, ni meukaôi lah. Nyan ban kan? Kemudian, gimana? Dan satu sembahyang di Masjidil Haram, Makkah, oh, salah meunoe. Dan satu sembahyang di Masjidil Haram lebih utama dari 100.000 sembahyang dari masjid lainnya. Oh, meunoe Masjidil Madinah berarti. Sigoe taseumbahyang Masjid Madinah, bandengan jih, padum meunoe? 1000. 1000 goe taseumbahyang bak meuseujid laén, bak meuseujid nyang na di tanoh ie. Oh, ka? Ha, ban. Sigoe taseumbahyang bak meuseujid Makkah, bandengan jih, 100.000 goe taseumbahyang bak meuseujid nyang na daerah geutanyoe. Nyang meunan bandengan. Tapi kamoe na beu ék tajak keudeh. Hana meusoe-soe ék seumbahyang nyoe. Lagèe contoh taseumbahyang lam tarawèh ka? Geulipat ganda. Taseumbahyang saboh rakaat nyoe lam buleuen Ramadhan. Nyan ban. Yo, wallahu a'lam bishawab.